Мин кір килгем ДК-дағы залзар, мында хоостар пар. Ам піди хыринҷа ла парлығлап сыхханнар мында, я, кӧріңер ам. Мына хоостар, ырахтаң кӧзітчем. Хоостар, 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 хоостар. Харахтарча кинетін хайдағ хоос. Мына пу хоос. Кем аны хоостаан, кӧрерзер. Майнагашев Сергей Аполлонович тіп сағынчам. Кӧріңер, хайди ол аны хоостаан, кӧріңер. Сыртынҷа кӧрзе, пу олаңай мындағ хоос нимес. Кӧріңер, мының сыртын кӧрзе, пу олаңай ла мындағ чартыға ниме иткен, я, а мынзы кӧдіре иділген хоос, кӧріңер. Орыстап чоохтаза, 3D оңдайлығ, я, 2D нимес, 3D. Пу кізінің хайиин сах мындох хайиин тартча, аны кӧріңер, позы сағызы, хайдағ идеязы. Кӱн. Анаң кӧрчезің, ноға ла дее хоостаан, мында кӧрчезің. Таңмалар, я. Анаң оң саринда, я, мындағ. Мының алнындағы кӧзедегі хайдағ-да хоосымалар. Че ортазында кӱн. Кӱн таңмазы. Хайди аны тіпчелер, я. Ам кӧрчебіс пасха хоостарны, пасха хоостар прайзы чылбыраң оңдайлығлар, я, чылбыраңнар. Оларда сюжеттер мындағ кибірлі иділген, мында мындағ пейзаж, я, прай чахсы, че кізі хайиин олар тартча мынзы. Пу прай хоостарның аразында мынзы хайығ тартча, кізі кӧзін кинетін. Ол прайзының хайди-да пасха ла пілдірче. Ам анаң андар парза, ам кӧрчебіс піди ырахтаң, я, хайзы хоостар кізі хайиин тартыр. Піди алза, чылбыраң оңдайлығ хоостарны кӧріп одырза, мынзы хайығ тартча минің кӧзіме. Кем хоостаан? Я, пу кізіні мин пілбинчем. Я. Ам анаң андар парча, я. Паза кем хайығ тартча, ол мына килкім оңдайлығ, я. Панно ба, хайди аны тирге чарир. Килкім хоос. Кем аны хоостаан, пазох кӧрчебіс. Лариса Баканова. Ам анаң андар парчабыс. Паза кӧрчебіс. Я, кізі хайиин тартчатхан хоостар. Олаңай пейзаж, пейзаж. Пазох кӧрчебіс. Ам тиңнестір алза, пазох пу хоос хайығ тартча, кӧріңер, нимезінең. Піди сыртынаң кӧрзе, я, кӧріңер, пазох ол. Пу 3D теен оңдайлығ, я, хоосталығ. Ам кӧріңер таңмаларын. Хоосталығ харах, ӱстӱнде ноо ниме пазылығ. Пурунғы тадар пічии. Ол кізі хайиин сах мындох тартча, анаң мында хайдағ-да тамчыхтар, мына нимелер пілдізе, ол ам кӧрчебіс. Пазох таңмалар. Пурунғы пічік таңмалары, тадар пічік таңмалары. Кем хоостаан? Я, мыны хоостаан Майнагашев Сергей пазох. Мин санапчам, пу хандыра хоос, мына пу. Піди ам орсынчам.